Reprezentante povu ki'ik hamutuk ho natar-na'in aprezenta keixa iha bankada Fretilin relasiona ho projetu konstrusaun ba irrigasaun ne'ebé halo husi kompañia Koreia do Sul. Tersa-feira, loron 30 fulan Jullu, reprezentante povu ki'ik hamutuk ho natar-na'in husi suku Waibobo, postu administrativu Osu, no natar-na'in husi suku Watuhaku, postu administrativu Venilale, aprezenta keixa iha bankada Fretilin relasiona ho konstrusaun irrigasaun ne'ebé halo husi kompañia Koreia do Sul no Ministru Agrikultura. Tuir portavós Ivo Sequeira iha entrevista hateten, objetivu husi audiénsia ne'e atu mai hato'o lamentasoens ne'ebé natar-na'in husi suku rua refere, tanba sira sente konstrusaun projetu irrigasaun estraga hotu sira-nia plantasaun natar, inklui fatin rituál sira. Agora povu ki'ik natar-na'in to'os-na'in sira, husi Waibobo, husi Viqueque, no husi Venilale, Baucau. Objetivu ne'e hasoru Komisaun D Parlamentu Nasionál. Problema ida ne'ebé povu ki'ik sira husi Waibobo, no Liabala, Watuhaku, Venilale, Baucau hasoru, tanba kompañia estranjeira ida husi Koreia do Sul, hamutuk ho Ministru Agrikultura, bá harii barrajen ida, no irrigasaun ida, hahú husi mota Oxonokono, Waibobo, ba natar Galata, no ida fali hahú husi mós mota Oxonokono ba Liabala, Mago. I barrajen ida ne'ebé sira harii iha mota Oxonokono Waibobo, mota ne'e kloot tebes, iha metru 8 de'it. Wainhira kuandu udan monu rai, mota ne'e simu bee husi foho Boiló, foho Nareka, foho Laritame, foho Mundu Perdidu, mota Saletula, foho Waioli, Ariana. Korrente bele sobu barrajen, bele sobu irrigasaun. Entaun bele prejuízu ba povu ki'ik sira-nia natar to'os. Nia la dura ba tempu naruk i gastu de'it orsamentu Estadu nian. Ne'e husi parte Waibobo nian. Husi fali iha parte povu ki'ik natar to'os-na'in husi Liabala, Watuhaku, kompañia husi Koreia do Sul no Ministru Agrikultura nunka mais halo enkontru ba fó koñesimentu ba ita-nia povu, povu ki'ik nu'udar to'os-na'in natar-na'in. Sira bá sobu ema nia foho lulik, ne'ebé sira tau fiar ba ema nia natar, sira sobu, to'os sira sobu, sira huri harii armazén no plantasaun ai-horis sira. Ho razaun ida-ne'e, ami mai duni, ami halo dokumentu ida, ofisiál ida, hato'o ba ita-nia autoridade tomak, liuliu ba Prezidente RATL, Primeiru-Ministru, Parlamentu Nasionál, ho nia Komisaun D, no veteranu sira hotu. I momentu ami hadu mai hasoru duni Komisaun D, sira forma duni nia komisaun independente ida, hamutuk ho Estadu nia reprezentante, Prezidente nia reprezentante, atu tun ba duni para halo fiskalizasaun. Entaun iha dia 26, iha fulan Jullu ida-ne'e, husi Komisaun D, ne'ebé sira hatete katak Komisaun Independente Parlamentu Nasionál tun duni ba fatin refere. I komisaun ida-ne'e, nia to'o de'it iha mota Oxonokono, mota Oxomakanau, harii de'it barrajen iha Waibobo. I ami fó-hatene ba sira, para ó labele iha ne'e de'it. Ó tenke la'o husi mota Oxomakanau, irrigasaun ida ne'ebé halai tuir husi mota ki'ik, foho rai monu, hahú husi Waibobo tama to'o Galata. Maibé nia to'o de'it iha mota Oxomakanau, rai monu ne'e de'it, nia fila tiha de'it. I husi sorin mós hanesan. Ita-nia portavós, povu ki'ik nia reprezentante natar-na'in, mós ezije ba sira, para komisaun ne'e, para atu bá terrenu haree diretamente kona-ba nia natar ne'ebé sira sobu, estragus, to'os ne'ebé sira sobu, foho lulik, luu-matan, luu-beren ne'ebé sobu. Ai-horis sira, hanesan aas, hanesan nuu, no selu-selu pulu, sira sobu. Maibé sira la bá. Komisaun atu bá haree, Ba Ministru Agrikultura, ho naran señór Marcos da Cruz, hatete ba Konstituisaun, imi lalika bá han, tanba ha'u haree tiha. Ekipa kobertura Rádiu Televizaun Maubere.